Selamat malam netizen, jumpa lagi dengan saya Ko Acing bersama my brothers and my sister. Nah, ini kita lagi ada di rest area daerah Cibubur karena kita mau ke mana? Kita mau ke Puncak sama mereka. Ini Sister Elsa, ini Brother Oji, ini Brother Frans. Aduh, cashback mobil kameranya gini. Nah, ini Brother Eko. Terus ini Cedina. Sebenarnya ini Cedina nih lagi kondisinya lagi kurang fit. Oh no. Tapi berhubung kita mau happy dia abaikan. Piknik. Dia butuh piknik, jadi dia kurang fit itu karena butuh piknik. Drop pesai. Drop. Amin. Nah, ini. Nah, terus ada juga di sana sama mereka karena kita pakai ada berapa mobil? 3 mobil. Ini mereka di sini, mereka berlima. Pelakunya nanti di sana sama Sister Amel. Oh ini. Nah, ini juga brother kita. Hai. Nah, ini ada satu lagi anggota kita. Ini namanya Sister Ponda sama brother apa namanya, Brother Rizal. Nah, ini kita pada sudah ngumpul, kita ngumpul di rest area dulu netizen. Gimana Mas Karyo sudah ditonton? Sudah selesai Mas Karyo. Brother Odi, coba suruh mereka pindah di sini. Ada. Ini suruh ke depan sini. Orang main keranjang-keranjangan gitu ya. Oke netizen, kita mau berangkat lagi. Oke. Ini ketemuannya di mana lagi? Barengan aja. Hah? Konvoy aja, konvoy. Gak usah lagi. Tadi tuh nganterin orang lamaran tak pelan-pelan. Oke, bye-bye. Ini sama pasangan suami istri, Bang Vicky sama Sister Amel. Kita sudah sampai di Puncak Bogor. Itu penyakit tadi. Sampai. Dingin banget. Oh no. Dingin guys. Ya, aku mau Hangatnya. dingin. Mau kencing. Mau ngapain, Neng? Kencing. Mau kencing, Neng. Yuk ikut abang, Neng. Kencingin mulut abang. Oh no. Kita sudah sampai di Puncak Bogor. Gimana perasaannya? Alhamdulillah ya. Gimana, Ce? Dingin. Ya, jadi kita mau naik ke atas sana. Oke netizen. Oke netizen, kita mau naik ke atas sana.
tapi ntar kalau misalnya kita ambil oke, kita mau naik ke atas. Jadi dingin banget. Oke netizen, jadi kita di sini malam ini kita mau makan jagung bakar, terus nggak tahu mau makan apa lagi ya, terus nggak tahu rencananya nanti mau nginap di sini atau gimana, karena ntar besok pagi kita mau lanjut main ke Curug. Bang Dodi. Kamu Cik? Pedas manis. Manis satu lagi. Kamu Bang? Udah manis. Udah. Kamu Bang? Udah deh. Nah, total berapa? 20. 11 kan kita. Nah, siapa yang belum pesan? Bangki belum. Sister belum. Aduh. Manis manja. Oh iya Pak? Oh iya dia belum ya? Mahal deh. Biar aja pesan sendiri. Apa aja? Wah, kita udah pesan semua tadi. Kita udah pesan semua. Ini nah, ini dua ini nah. Kalian makan jagung. Sister makan jagung. Jagung rasa apa? Rasa yang pernah ada. Tuh, yang pernah ada. Oh, ada apa aja? Iya, cuma jagung doang, dagu. Pedas, manis. Pedas manis. Aku manis aja deh. Pedas manis enak. Kita naik ke atas ini. Kita nanti dapat view. Oke. View-nya kita lihat di atas. View-nya. Sini PT Perak. Lagi order makanan. Ada tuh di bawah. Oh itu dia barusan naik. Cek coba, cek. Minta itu cek. Coba itu menu-menu. Menunya hai. Kita baru aja buang air kecil netizen, dan di sini ada Makan. kejadian misterius. Pokoknya serem banget. Gila. Ya betul kayak gitu tukang bilang. Ya udah Ya, kayak villa. kayak tukang bilang. Oh no. Kan villanya ada yang kosong kan? Ada sabaraha. Kondisi jalanan rame banget karena ini malam minggu, jadi banyak orang pada liburan. Kalau kita mau kesini dua pasang ini lagi. Lo mau ini ya, mau ngamar ya? Oh no. Toilet ngeblok juga. Di toilet ngeblok gua kencing dulu ya. Menu pertama sudah datang, jagung. Mantap bang, mantap.
anjing. Oh ya. Ini tawar kan? Ini tau anjing banget rasanya. Tawar. Kamu dah. Tawar berapa? Tawar. Tawar berapa? Tawar. Ini tawar. Jauh-jauh dari Jakarta ke Puncak Bogor itu cuma makan mie rebus sama jagung. Gimana? Orang Jakarta tuh Udah makan apa tadi? Nah, Enggak, kamu aja kasihan mau makan. gitu ya. Iya tadi makan. Kalau makan Enggak apa-apa. makan mie itu cuma di puncak doang. padahal orang kampung. Sister Elsa makan lagi. Ya ampun. Bilang katanya mau diet. Karena untuk menghadapi ini netizen butuh banyak makan. Oh iya. Makan C yang banyak C. Biar kuat C. Biar fit kembali C. Semangat C. Makan sudah makan. Jahat banget. Bang Eko lanjut Bang Eko. Lagi sibuk ya? Susu ya kalau susu. Itu Banget kayak mayat. keputihan dia jagungnya. Sausnya ya. Tapi nggak apa-apa, itu banyak proteinnya kok. Makan Bang Frans. Silakan Bu anjing makan. Anjing. Kita makan ini. Oke netizen, ikutin terus keseruan aku dan brother and sister aku kali ini. Jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe. Oke netizen, sampai jumpa lagi. Bye bye.